Aqcic akken yexdem icbeḥ. Aqcic akken yexdem icbeḥ. Tayi teqqim-iyi deg uqerruy-iw, tegguma ad la tekkes. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ur yi-teɛǧib ara, ur yi-teɛǧib ara. Aqcic. Azul fell-awen, ttmenniɣ ikelli labas i tettilim. Merḥba yes-wen deg la chaîne-inu, la chaîne-inu s teqbaylit ad tt-id-xedmeɣ. La chaîne-inu ad hedreɣ ɣef leḥwayeǧ yeɛnan ddunit, leḥwayeǧ yeɛnan les problèmes n tfamilt, l'éducation, ad hedreɣ kullec ayen yellan deg wul-iw. Voilà, d'ailleurs, semmaɣ-as Yella deg wul-iw. Ad ken-d-hedreɣ taqsiṭ-nni neɣ taḥkayt-nni n Tinhinan. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, yumayen ur gineɣ ara. Yumayen ur gineɣ ara. Yeɛni ayen yeḍran akka-yi i lxalat neɣ i teqcicin d lbaṭel aberkan. D lbaṭel aberkan. Nekkina ttsemmayeɣ-as d lbaṭel. Ur ɛlimeɣ ara kunwi ma amek i s-tsemmayem, mi nekkina lliɣ deg Lezzayer, deg la Kabylie, ɛelmeɣ belli tameṭṭut yuɛer lḥal, neɣ taqcict ad tɛic, yuɛer-as lḥal ad texdem xilla n leḥwayeǧ. Voilà. Bac ad niweḍ akk ɣer teḥkayt-ayi n Tinhinan meskint, i tt-iɣan urgaz-is, izla-tt niɣ ipussi-tt, teɣli temmut, ur neɛlim ara d acu yeḍran, kul yiwen amek i d-iḥekku. Mais l'essentiel, nekkni ɣur-neɣ temmut. Temmut f lḥaǧa i tesɛa le droit, f izerfan-ines, d lḥeqq-is, d lḥeqq-is. Temmut f lḥaǧa yellan d lḥeqq-is. Donc, nekkni nḥekku, neqqar-d belli l'État, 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 l'État. Ad ken-d-iniɣ, c'est l'éducation, d tterbiya n dderya-nwen. Bdum ad trebbim dderya-nwen ma ilin d imeẓyanen. Aqcic waḥi d teqcict. A tameṭṭut, i kemm i d-heddreɣ, a tameṭṭut. Parce que d tameṭṭut i d-irebban argaz-nni, argaz-nni i iɣan. Tameṭṭut d kemmi ad irebbin dderya-m. Taqcict waḥi d uqcic. Rebbin-iten, rebbi-ten kif kif. Tameṭṭut neɣ taqcict, mazal ur tewwiḍ ara d tameṭṭut, taqcict tesɛa le droit ad teqra am uqcic, tesɛa le droit ad texdem sport am uqcic, ad teffeɣ am uqcic. Deg leɛnayat-nwen, deg leɛnayat-nwen, icaṭ lbaṭel i yeḍran deg teqcicin. Voilà. Nekk mi ara aql-in dayina deg Fransa, deg l'étranger, ma ẓẓareɣ les droits i sɛant par rapport nekkni dihinna, ttetteɣ-d leḥnak-iw ma ad afeɣ leḥwayeǧ-ayi ṭerrunt. Itett-iyi wul-iw, itett-iyi wul-iw. Ttmenniɣ lɛibad ikelli, lxalat ikelli ad ten-ičč wulawen-nsen, irgazen ad ten-ičč wulawen-nsen, ad ɛelmen belli d lbaṭel i iṭerrun f teqcicin. Ad qqleɣ ɣer l'éducation, niɣ tterbiya n teqcicin. Lazem ad nettrebbi am uqcic. Aqcic yesɛa le droit ad iffeɣ, taqcict daɣen tezmer ad teffeɣ, ad teqra, ad texdem sport. Tella yiwet n lḥaǧa deg Leqbayel incroyable. Ɛemmi-m ad ittrebbi, lǧar-im ad irebbi. Yerna menhu ttrebbin? Ttrebbin taqcict kan. Tella yiwet akkayin, la phrase akkayina, ur zmir, deg uqerruy-iw tegguma ad tekcem deg uqerruy-iw. Aqcic, aqcic akken yexdem icbeḥ. Aqcic akken yexdem icbeḥ. Tayi teqqim-iyi deg uqerruy-iw tegguma ad tekkes. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ur yi-teɛǧib ara, ur yi-teɛǧib ara. Aqcic akken yexdem icbeḥ. Iwacu taqcict ma ayen i texdem tecmet? Safi taqcict ayen i texdem tecmet. Il faut stop. Il faut arrêter ça. Dayen, kkset-it deg lbal-nwen annect-agi. Ma tebɣim ad nɛic lwaḥi, ma tebɣim ad nɛic akkenni ensemble, lwaḥi, ad nemɛiwan, ad tbeddel akk la mentalité, yeqqar-as la mentalité ur nelhi, c'est une mentalité ur nelhi. Ur d-qqareɣ ara ikelli. Heureusement, llant les familles ttrebbin tiqcicin, Allah Allah, tteffɣent-d, qerrant, ttruḥunt ɣer l'étranger, qerrant, Allah ibarek. Heureusement, il y a des familles là. Tilaq ur ɛlimeɣ ara amek i teḍra deg tmurt n Lezzayer neɣ deg tmurt n Leqbayel. Heddreɣ-d i wiyak-nni i yetteḥbasen yessi-s-nsen, wiyak i iqeṭɛen tiqcicin-nsent ad tnefsent, ad nefsent l'oxygène. Taqcict ma trebbaḍ-tt akken iqwem lḥal, niɣ aqcic ma trebbaḍ-t akken iqwem lḥal, anda iruḥ, anda iruḥ ad iṭṭef deg les valeurs-ines, ad iṭṭef deg lḥaǧa yettwarebba. Anda truḥ ma trebbaḍ-tt seg tterbiya lɛali. Irna lwacul ma nettrebbim, lwacul, bon, hedreɣ-d s teqcict d uqcic, ma ara nettrebbim, rebbim-iten-d, inim-as wayi lɛali-t, xdem-it, wayi diri-t, inim-as i wacu diri-t lḥaǧa-yi ur txeddem ara, inim-as. Mačči kan interdit, interdit, ulac, ur xeddem ara wa, ur xeddem ara wa, ur teffeɣ ara, ur ttmakiy ara, ur txeddem ara. Icaṭ, ur xeddem ara. D acu d wayina? Lazem ad tessewsɛem iman-nwen. Lɛibad anan ulin ɣer igenni, anan ulin ɣer la lune, anan ttḥufen ddwa, ttḥufen ddwa i lkuruna-yi aɣ-iɣen akka. Kenwi mazal-iken deg tterbiya-nni kan, taqcict ur truḥ ara, taqcict ur xeddem ara, taqcict lazem balak ad kem-iẓer lǧarim, balak ad kem-iẓer urgaz, balak. Stop, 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 stop. Icaṭ. Icaṭ, d acu n leɛǧeb-ayi i d-iɣlan akka ɣef tmeṭṭuyin? C'est pour ça on revient à ce résultat-là. Tameṭṭuyt. Ana yiwet n lḥaǧa daɣen-nni. Ur d-ttheyyim ara tiqcicin-nwen ad jewjent. Ur tent-id-ttheyyim ara ad jewjent. Heyyin imi-hent-id bacu ad qrant, ad tteklent f leɛmurat-nsent, ad qrant, ad ffɣent, ad fehment. Maca ad nettrebbim bac ad sɛunt dderya, bacu ad ruḥent ɣer uxxam, bacu ad mmtent, am Tinhinan, ad mmtent. Voilà, ad mmtent, parce que argaz-is ur yebɣi ara ad texdem. Voilà, ur yebɣi ara ad texdem, ad tɣer. Voilà, d ayen yeṭṭerrun deg lxalat. Iba tiqcicin-nwen, rebbim-ihent-id ad qrant. Cfiɣ yemma teqqar-iyi-d, ma ur teqqraḍ ara, d aneccaf ara kem-d-yawin ɣer uxxam. Voilà, teqqar-iyi-d d aneccaf ara kem-d-yawin ɣer uxxam. Mi nekkni ur bɣiɣ ara aneccaf-nni, ur bɣiɣ ara aneccaf-nni, bɣiɣ ad qqreɣ, bɣiɣ ad ffɣeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ ddunit nniḍen, bɣiɣ ad ẓreɣ, ur ttɣimiɣ ara deg lḥuma-nni din kan ad dewwireɣ, ad ẓreɣ ailleurs, ad ẓreɣ anda yella, ayen yellan lḥaǧa lɛali ailleurs. Voilà. Nniɣ-awen taqcict, nniɣ aqcic ma tṛebbamt anda iruḥ, ad iṭṭef deg ayen yettwarebba, parce que yettwarebba. Tterbiya daɣen-nni mačči ad tṛebbiḍ yiwen n wass kan, ad s-tiniḍ dayen ṛebbaɣ-d. Tterbiya deg ma yili d ameẓyan deg kemmina ad tettɛawadeḍ. Ayen i tenniḍ ɛawed-it-id. Akka i ẓẓareɣ deg dderya-inu d imeẓyanen. Kul yum qqareɣ-asen ad ken-d-ɛawdeɣ takasiṭ, ad tt-xedmeɣ, d wiyayi d imeẓyanen. Ur zmiren ara ad xedmen kan akka dayenni, ad sen-tiniḍ yiwen ubrid kan lḥaǧa dayenni. Lazem kul yum ad sen-tettɛawadeḍ lḥaǧa-nni. Tayi diri-tt, i wacu diri-tt, tayi lɛali-tt, bravo aussi, ad tfilisitiḍ lḥaǧa lɛali i txedmeḍ, et cetera, et cetera. Voilà, wayina deg tterbiya, nniɣ-awen-d bacu dderya-nwen ad ilin lwaḥi. Tella lḥaǧa daɣen-nni. Tella lḥaǧa daɣen llant deg les familles. D aqcic, d gma-s n teqcict i tt-ittrebbin. Tayina, ah, franchement, itekker-iyi-d lǧenn-iw mi ara aqcic ad irebbi taqcict. Mačči d aqcic, a lwaldin, a baba-s neɣ a yemma-s. Mačči d aqcic-nni ay irebbin taqcict-nni. D'accord, d kunwi ara tt-irebbin. D kunwi i tt-iceččayen. D kunwi i s-d-issaɣen, d kunwi ara tt-irebbin, ad s-tinim akka neɣ akka. Mačči d aqcic, d gma-s ara tt-irebbin. Tayina, c'est un phénomène incroyable. D'ailleurs, à chaque fois ruḥeɣ ɣer les familles, ma yili aqcic d ameqqran, tiqcicin ctaqent lehna. C'est la vérité. Ctaqent lehna. Ad truḥem ɣer les familles, mi ara aqcic d ameẓyan, tiqcicin-nni ttrispirint, akken i s-nenna. Ttrispirint. Alors, arrêtez ça. Mačči d aqcic ay irebbin taqcict, d lwaldin ay irebbin taqcict. C'est pour ça i teqqim akken, umbeɛd taqcict tettwaḥqer. Taqcict mačči handicap, tṛebbim-itt-id ad teqqel handicapée. Elle est pas handicapée. Tesɛa aqerruy, tettxemmim. Tesɛa le corps-ines iteddu, tetteddu, tettxemmim, elle réfléchit. Mačči d l'handicap i tella, bac ur as-tesɛelm d acu ara texdem, niɣ ṛebbimt, mi ara temɣur, tesɛa deg uqerruy-is. Tfehmem? Tesɛa deg uqerruy-is. Lḥaǧa ad hedreɣ, mačči siwa la Kabylie. Lezzayer ikkel. Alors là, timura waɛraben. Timura waɛraben, c'est une catastrophe. Taqcict, une catastrophe. Ruḥeɣ déjà ɣer Sṭif, ruḥeɣ ɣer tmura akka cwiya. ufiɣ-d une catastrophe. Nekkni cwiya nufa akka-yina, mais quand même, il reste des choses à faire bac ur nettiwiḍ ara ɣer lḥala-yina. Ana mačči d Tinhinan kan i d tamenzut, ah. Llant lxalat msakit yettwaḥebsen, mazal-itent tura ttwaḥbasayent deg uxxam, mazal-itent tura, antan, ur zmirent ara ad qrant, ur zmirent ara ad ffɣent, ur zmirent ara. Stop! Lazem ad tḥebsem i wannect-ayina. Lazem ad tḥebsem i wannect-ayi. Tella lḥaǧa nniḍen. Lǧiran, oh là là, lehḍra lɛibad. Amek ad d-yini lǧar-ihin? Amek ad d... On s'en fout. On s'en fout deg lǧiran d acu ara d-inin. Kunwi, ayen ilhan i kunwi, ayen i lɛali i nekni. Mačči ur ẓerreɣ ara ɣer lǧiran. Ça y est, c'est un phénomène daɣen en Kabylie, xezzren ikelli lehḍra n lɛibad. D ayen i ɣ-ittaǧǧan ad nteffer akkit leḥwayeǧ. Lɛibad. Hedren mi ara hedren lɛibad. Ur ɣ-tuqiɛ ara, hedren mi ara hedren, ur ɣ-tuqiɛ ara. Am l'affaire-ayi n Tinhinan. Llan qqaren-am iskiddib baba-s, izla-tt iskiddib. A baba-s, ma la d ṣṣeḥ izla-tt. C'est un fait. Iwacu ara tɣummeḍ argaz-nni, argaz-nni i tt-iɣɣan, iwacu ara t-tɣummeḍ amek i t-iɣɣa? Ma la d lekdeb daɣen les médias, iwacu ara teskiddbem? Iwacu ara teskiddbem? Inim-d ṣṣeḥ, d ayen i yi-ɣɣan, d ayen i yi-ɣɣan. Nekkina, ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Mi sliɣ l'affaire-ayi, yumayen ur gineɣ ara. Nniɣ-as ad xemmeɣ la chaîne bac ad hedreɣ ayen yellan deg wul-iw. Yella deg wul-iw. Ad hedreɣ ikelli ayen yellan deg wul-iw, parce que llant leḥwayeǧ i ɛaceɣ, ɛaceɣ-itent. Bɣiɣ ad beddlent. Bɣiɣ ad beddlent, ad nɛic lwaḥi, argaz d tmeṭṭut, ad nɛic lwaḥi, ad nemmisefham. Wayi ad iqader wayi, nekk ad qadreɣ, netta ad yi-qader. Dans la limite, le respect-nni. Mačči d netta ay d-inin d acu ara xedmeɣ, ma lḥaǧa lɛali-tt i nekki, lḥaǧa lɛali-tt i nekki ay d-yini ala. Non, ur d-iqqar ara ala. Ur d-iqqar ara ala. Urgaz-ihin niɣ urgaz-ihin. Tella daɣen yiwet n lḥaǧa. Deg tterbiya daɣen, ad d-qqleɣ deg tterbiya. Aqcic d teqcict, lazem ad ten-ttrebbin d imeẓyanen ad xedmen i snin lménage, bac ad ken-d-iniɣ. Ad nettoyen, niɣ ad seyqen i snin-nsen, s teqcict d uqcic. Parce que tura la génération n tura, tiqcicin xeddment. Ma argaz ur yessin ara ad ixdem ccɣel, meskint tameṭṭut-nni d nettat kan ara ixeddmen. D lbaṭel wayina. Alors, il faut habituer, lazem dderya-nwen, ma ilin d imeẓyanen, ad ken-d-ɛawnen deg ccɣel. S uqcic, s teqcict. Voilà, ma yimɣur, ma yewwi-d tin ixeddmen, ad tt-iɛawen. Ma ur d-iwwi ara tin ixeddmen, Allah ibarek. Au moins yessen ad ixdem ccɣel, yessen ad ixdem timellalin waḥid lbaṭaṭa.